En við ætlum að byrja á 270 miljardum, hvorki meirinu minni. Hvorki meirinu minna. Stærstu fyrirtækjakaup Íslandssögunar voru gerð í dag þegar Kaupþing keypti hollenska bankan NIBC á 270 miljarda króna. Já, maður alveg hættur að botna í þessum tölum en við skulum samt gera til raun til að setja þetta í samhengi. Ég var að kaupa mér hérna þessa pulsu fyrir 210 krónur á bæjarins bestu. Fyrir 270 miljardar mætti þar að leiðandi kaupa 1,2 miljardar cirka af svona pulsum. Og ef maður myndi raða þeim í röð, þá held ég að þú næðir svona cirka 5 hringi í kringum hnöttum. Það er alltaf gott þegar það gengur vel hjá fólki og það gengur vel hjá Kaupþingi. Þó ástandið hafi vissulega verið gott hjá almennum launamönnum á Íslandi síðustu ár, er það samt ekkert í líkingu við þetta. Þannig myndi það taka meðaltekjumann á Íslandi, cirka 75.000 ár að vinna fyrir hollenska bankanum. Það lifir auðvitað enginn svo lengi þannig að við getum líka orðað þetta öðruvísi. Það þarf það bil 2.000 manns að vinna alla ævina til að ná upp í þessu upphæð og þá eru skattarnir ekki taldir með. Ég sit hérna fyrir utan blokkina sem ég ólst upp í. Og mér reiknast til að það séu 36 íbúðir í blokkinni. Ég held að það séu svona flestar á bilinu 100 til 135 metrar. Og þegar við vorum að reikna þetta út, þá var ég hægt að kaupa svona, svona 280 svona blokkir fyrir 270 miljardar. Eða það bil 10.000 blokkar íbúðir. Íslendingar eru mikið fyrir að kaupa sér bíla og þá gjarnan í nýrri kantinum. Ef að Kaupþing hefði vilja gleðja fólki í landinu frekar en að kaupa hollenskan banka, þá hefði verið hægt að kaupa 135.000 glænýja Volkswagen Golf. Bílaröðin myndi ná sleitulaust allt frá Reykjavík og næstum því alla leið til Egilsstaða. Já, það ýmislegt sem hægt að gera fyrir 270 miljardar, til dæmis gæti Kaupþing gefið öllum landsmönnum svona plasmaskjá og ekki bara einn á mann, heldur það bil 5 fyrir hvert mannsbarn á Íslandi. 20 plasmaskjái inn á hvert heimili fjöramanna fjölskyldu. Það slatti. Það eina sem hljóma kannski frekar smátt í þessu samhengi ef þessir 270 milljarar hefðu farið í Kaupþing sjálft. Þú getur ekki fengið nema innan við 6% af eignum Kaupþings fyrir þennan pening. Í árslok 2002 hefði hins vegar verið þetta fá heldur meira eða ígildi 23 gömlu búnaðabankana.